Atadereratu lamulo la mtsogoleri wa dziko, a bungwe la Malawi Electoral Commission kuti pofika pa 10 October chaka chija cha 2025 aonesese zonena kuti achosa likulu la bungwe limene la MEC kuchokatu ku Lilongwe kupitisa ku Blantyre. Zaonekeratu, a bungwe limene la MEC ku High Court kuja anapita kukamang'ala kuja, agazidwatu kumeneko, ndipo achita kuwawuza kuti alipirenso ndalama yachindapusa kumeneko ya milandu yonse kumene. Kumazakhala ndi mafunso kuti kodi zikuyenda bwanji? Kodi chachitika chenicheni ndi chani? Hayi ndithu, makosana ambiri tikutsatira bwino kuti bungwe lijalo la Malawi Electoral Commission, paja mtsogoleri wa dziko a Peter Mutharika anazalamula Executive Order Number 1 ya mchaka cha 2025, imeneno imanena zonena kuti nthambi za boma zimene likulu lake linasamuka mbuyomu mulamuliro wa Chakwera kuchokatu ku Blantyre, zina zinachoka ku Zomba kubwera ku Lilongwe, kuti nthambi zimenezo pofika pa 10 October chaka cha 2025 nthambi zonsezo zibwerere kumeneko. Abungwe limene la Malawi Electoral Commission, akuluakulu kumeneko akuti ayi, ifeyo sitingamvere mtsogoleri wa dziko, zimenezo sangatwizo zochita. Ifeyo a Peter Mutharika, ifeyo timayima ngati independent, tipita ku bwalo la milandu nkhani imeneyi akatiunikire bwinobwino, zimenezo zonse zogwira ayi. Lero panali pa 27 January chaka chino cha 2026 pamene bungwe limene la Malawi Electoral Commission anapita no ku High Court, akuti kukamang'ala kumeneko, kumang'alira mtsogoleri wa dziko kuti lamulo limene analamulalo iwo sakugwirizana nalo. Akuti kumeneko amafuna kuti bwalo lalikulu liyapase mwayi kuti no apite kukaunikiridwa bwinobwino nkhani yokhuza ndi malamulo, kuti iwo atha kumayima paokha, osati aziuzidwa zochita ndi mtsogoleri wa dziko. Akuti zimenezo ayi. Ndetu akuluakulu amenewa akubungwe limene la Malawi Electoral Commission atino amapanga quote Section 75, imeneno imanena zona kuti nthambi imene ya bungwe la Malawi Electoral Commission izipanga ripoti kwa mtsogoleri wa dziko, komano kagwiridwe kake ka ntchito, ma operations yake, ndekuti izipanga operate independent. Ndati amafuna nonso ati kubwalo limeneli ndekuti wakhale judicial review, akaunikire bwinobwino kuti iwo azipima paokha, asamapangenso ripoti kwa mtsogoleri wa dziko, azipanga ziganizo paokha. Akuti akamulekerera Peter Mutharika, ndekuti kuti azapangira ziganizo, kumapeto wake kuzapezeka zonena kuti mu nthawi ya zisankho atha kumauza zochita. Ndi zifukwa zimene ankafotokoza mu nthawi imeneyo, zimene analembera mu chikalata chimenecho. Ife analemba ndithu chikalata chimene anachipitisa ku bwalo lalikulu la milandu. Ndi anthuno ankafunsa kuti kodi inu mesaso kuti munalamulidwa ndi Achakwera kuti muzibwera ku Lilongwe, musamuse likulu lanu kuchoka ku Blantyre kubwera ku Lilongwe, ndiye zikuvuta pati kuti mungovomerezanso zimene walamula mtsogoleri wa dziko padakale panopa basi? Notu akuluakulu amene amvekere ayi, ndikutino zifeyo tinali tapanga kale chiganizo chathu kuti no tizasamuka kuchoka ku Blantyre kubwera ku Lilongwe. Kumene koko ndoti tifuna tikayandikane ndi parliament, komanso kumene koko ndikuti kumabwalo a milandu chani, kandi tifuna kukakumana ndi ma embassy ndi ena, ndikuti ma development partners ndi zina zotero, ndikuti nonse tizikavutika, tifuna tizakhale nawo ku Lilongwe kumeneko. Zifukatu zimene ankafotokoza zinali zimenezo. Akuti chiganizo chimenecho anachipanga kalekale, ndiye mulamuliro wa Achakwera anangokwanirisano kusamukano kumapita ku Lilongweko. Enatu mpaka nano kumafika ponena kuti kodi akuluakulu amene akuchita zimenezi chifukwa choti ambiri akumeneko kusogolo kwa bungwe limene la Malawi Electoral Commission paja ndekuti anasankhidwa mutsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, ambiri ndekuti ndi akongresi, ndiye tiziti kuti ena ake kusereko amachitira ziganizo kuti pangani zakuti, dererani motere? Ayi ndithu, mmene mu nkhani zake ndimene zimayendera. Anapeza zoti apita kumene kubwalo la milandu ku High Court, zinapeza zoti a Peter Mutharika anangouza ndekuti a Frank Mbeta, paja ndekuti ndi loya wa boma, kuti iwe Frank, pita kumene ukatsutsane nawo akuluakulu amenewa, amvere zimene mtsogoleri wa dziko ine Peter Mutharika ndalamula, osati azipanga ziganizo zawo. Kuchokato pamenepo ndekuti nkhaniyo inalowano kumeneko ku bwalo la milandu ku High Court. Nde kumeneko jaji amene amamva mlandu umenewo, amene watu ndi a Simeon Ndeza, anazamva mbwerera za ma guys amenewa abungwe la Malawi Electoral Commission: ayi, ifeyo kunoko tifunano kuti kukhale judicial review, komanso mupange certify chikalata chathuchi kuti no tipite tikakumane ndi a Chief Justice kuti no akaunikire bwinobwino ndi cholinga choti kukhale judicial review. Ifeyo tifuna tikhale independent, sitifuna zoti tizitenga ziganizo kuchoka kwa Peter Mutharika ndi zina zotero. Basi noto pamene paja ndikuti mwazapanga refer kesi yachisankho ijayo imene a malemu a Saulos Chilima anazaduduluza, ndikuti a Peter Mutharika ndi ena kupita nawo ndikuti ku Supreme Court of Appeal kuti inokhale judicial review mmene nkhani zake zinayendera zachisankho. Munaonanso nkhani zake mmene zimakhalira. Ndeno ma guys amene abungwe limene la Malawi Electoral Commission amapanga koti zimenezo. Kuchokatu pamenepo, ndekuti jaji amene a Simeon Dedza anauza ma guys amene abungwe la Malawi Electoral Commission kuti section 75 imene mukunena papayi, ndonena kuti anangokugayirani mphamvu chabe kuti zina ndi zina mutha kumapanga independent, komano inuyo ndofuna muzipanga ripoti kumenekoko ku executive ko, osati zimene mukuganiza apazi. Andinso zimene mukunena zona kuti ayi, tipange certify, mupiteno kwa Chief Justice kumenekoko kukhale ya judicial review chancha, zimene zozo zosatheka. Pitanoko, mfundo zanu sizikumveka apa, musatire zimene mwauzidwa ndi mtsogoleri wa dziko a Peter Mutharika. Ayi ndithu, pamenepo anapeza zoti awawuzanso kuti zimene mwachita zokhazi, ndikuti ndalama zimene agwiritsa ntchito a Peter Mutharika kuzeratu kwa loya wa boma amene watu ndi a Frank Mbeta, ndalama zonsezo mupereke ndinuyo. Pamenepoto MEC kuzapeza kuti yagwa chagada kumeneko kubwalo la milandu. Zosayendatu, maofesi abomamo azisogolere mmenemo, ndikuti kamatengera za maulamuliro amene analiko, kamayikidwa ndi atsogoleri a chipani cha Malawi Congress Party, and then kumapangano defy ziganizo zina zimene zikubwera ndi usogoleri, zosakhala bwino, zonongesatu chuma cha dziko la Malawi. Misonkho ya Malawi ndikuti ikuwonongeka pamenepa, chifukwa tinene zoona pa ndalama zimenezozo zimene abungwe la Malawi Electoral Commission alipire ma legal penalties amenewo, ndoti ndi misonkho ya Malawi, chifukwa palibe wina aliyense ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission angatulutse ndalama zimenezo kuti alipire ma legal penalties amenewo. Ndalama zimenezozo ndikuti ndi misonkho ya Malawi imene Amalawi osauka asonkha limodzilimodzi, iwono kumakapangira ziganizo zopusa ngati zimenezi. Panakhala zona kuti panali mwayi owerusa onse amene amapanga ziganizo zimenezi, zinakhala bwino onse kuwawerusako, chifukwa asamanonge misonkho ya Malawi pa zinthu zopanda pake ngati zimenezi, chifukwa si bungwe lokhalira Malawi Electoral Commission limene anawuzidwa kuti achoke ku Lilongwe apite kumene anali. Tinaona kuti kunali mabungwe ambiri amene anapanga comply zimene analamula mtsogoleri wa dziko nthawi imene a Peter Mutharika. Tikaona kuti abungwe lija la MACRA ananyamuka bwinobwino opandanso kulimbana ndi munthu wina aliyense. Kuchoka pamenepo, tinaona kuti a Malawi Housing Corporation nawonso sanavutevute, atangolandira order imene ija ananyamuka ndithudi kumapita ku Blantyre. Kuchoka pamenepo, a Malawi Prison Service nawonso sanavute, anangoti ayi, lamulo labwera, tiye tipange comply, kunyamuka ndithudi mwamtendere kumapita ku Zomba. Komano awa akuti kuzimva iwo kuti ndopambana kaya chani kaya kaya ndi apambana chani kaya, ndi zimenezi zapezeka zoti zawavuta kumeneko kubwalo la milandu. Ma guy amene wawa ndi amenenso ankavuta nthawi ijayo tikuyandikirano anthu kuti tiponye zisankho. Mukakumbukira bwinobwino nkhani ya Smartmatic, imene ankayankhulira akuluakulu amenewa, ankachita kuonekeratu kuti ma guy awa ndeti ndi akongeresi. Mu nthawitu imeneje ya zisankho, ndikuti no mwayi Justice Kacheche wa ku High Court amene anazagamula kuti abungwe la Malawi Electoral Commission, ndikuti pogwiritsa ntchito polengeza zotsatira za chisankho zimenezo, azawerenge pa manual nkupanga verify, kenakono adzagwiritsenso ntchito Smartmatic. Kupanda zimenezozo, ndekuti no ma guy amene ankachita kuonekeratu kuti amakondera Kongeresi, zinakapeza kuti Kongeresi zayendera bwino. Komano chifukwa cha ruling ya jaji ameneyi, so zimachita kuonekeratu kuti ziganizo zimene amapanga ma guy amene wawa ndi zokomera ma guy a Kongeresi. Ayi, imenemo nkhani zake ndi mmene zikuyendera. Sitiuza zoti muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikukamba zona kuti ku bwalo la milandu la High Court, jaji to Simeon Dedza ndikuti wagaza bungwe la Malawi Electoral Commission kuti zimene amanena kuti sakufuna kuti azilamuliridwa ndi a Peter Mutharika, zimenezo ndi zosamveka. Ndipo kumene koko achita kuwawuza kuti alipirenso ma legal penalties amene a Peter Mutharika kuzera mwa a Frank Mbeta ngati Attorney General anagwiritsa ntchito kumeneko. Ngati maganizo amene alipo, mutha kufotokoza comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18, kuti nkhani zambiri zimachitika ndithu zitakufikirani mosavuta.